Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 10, karian 21 khou rui 24. Mi ding khou tei Jisu Bumaengh Nthanmei paan rui neihlamei padikna sa the, He Apu, tingpuk kandih kaipouc, nang ta thuanc e. Kalam thu nang rui mi guay hei ningting takmei nunc khou rui nkamlouna alau nunc khou lialou the. Nguay Apu, mi hei nang rui ningmei e. Apu rui abaanv khou ramh guayna tiilou the. Pu na tei hamhna ganv khatna sini Nac Mpouh hei thow cho twmei thay mak ge. Khatni Nac Mpouh lev Pu lam khou kakhou ndauhlou khang Nac Mpouh hei rui kadahloupuimei na tei hamhna ganv khatna sini Pu hei thow cho twmei thay mak ge. Khoutei Jisu kaziap nunc biak thangc karih pana kaniw khou na sa the, Nangniw mi kumhmei hei, howtowmei hei nangniw sangay e. Ai rui nangniw khou sa tuang e, muhzwng khatni guangc mpeyna ni nangniw howmei hei how ni khwan the, tiki kaniw howtow kan mak khe. Khatni nangniw chumei hei chu ni khwan e, tiki chutow kan mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kana guay thiu, sei reyliangmei December tingmik khou aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khou, nthanmei kakum kaganv, Advent kaganv khou hei, chamdanvmei kaganv khou hei, Kaipouc Ravguangc rui aniu khang gay kanmei tuang cham tiilou e. Sei palou reymei khou aniu nkinglou kani muhzwng Isaia rui hymei kabamv 11, karian 1 khou rui 10 pamei ganv khou tei, Ringhpouc tuang Bumaengh rui katuang ndiu guang nimei gay kanmei lauziu gaengpouc kakhou tei ningting khatni kamei nunc ta sinthay khang ningting tak tiilou puni twna Ramon dinc kasuaklou e. Samei khou thu, Ringhpouc rui ndiu guang nimei lauziu gaengpouc tei niamh kanmei kaikhwang, Jesse kaikhwang khou ruina guangc cha pat puni. Jesse kaikhwang hei thingmui kumna gaybauloumei, kum bam khwan sini mi khou tei ruina kasat, kabuan, kathan pat dana guangc kathan pat puni twna aniu nkingtowlou kan the. Meic guangc tei Ringhpouc chwn thayna champouhna lungc puni sa e. Jisu Khrista mi mbaanv khou guang bi ganv khou hei, lungcsi ryanramei lun swna guang e, thingtaanv taanvmeipu swna guang e, Ravguangc chwn, Ravguangc rui raengloumei tuang lulung khou tei kamei rui guang e, tiki nchumhna latzan swlou e, khatni nthanmei taanv rui padikna swlou e. Kumna kamei guangmei ganv khou hei, maansei kaguay khang nchumhmei latzan kiu phungc guanglou ding the. Sei tuang palou kaneimei gaychamv khou tei aniu guay rui kinglou kan e, samei kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Kapu Ravguangc ta thuanc kuna, sa karuh kuna, kamei ruina katuang ravsuai khou neihla kanmei tei aniu guay rui kinglou kan the. Hei kiu thu tabui ti cho ti thei, Ravguangc ta thuanc kuna, Kapu ta thuanc kuna, ningting tak kakhou naimei ningting khou tei ruina thay e, samei kiu thu, Ravguangc ramzian, Ravguangc ramgay tei nthiam kamei alau nunc kummei, lungniammei nunc, akhatni chamchammei nunc ruina Ravguangc tuang ramgay, Ravguangc lat nkingtowlou kan e. Tiki ningting takmei nunc khou ruina nkamhlou kan the. Kalun kaliak mi hei Messiah the twna mei lun tei tei tithaylou kan mak khe. Latrik heimei nunc, ningtingmei nunc guay khou rui kamhlou kan the tiki, nam khou bammei, chamchammei nunc, alau lungningna kummei nunc khou Messiah kiu lianlou kan the. Kamei ruina kati kahymdaihna, nchumhmei latzan khatni tikuak tigayloumei tei phungc guang kan the. Mi guay tei kamei ruina Ravguangc khou thuanc ku kan tuang e. Tabui cho tiki, kamei rui guangmei hei aniu guay khang nchumhmei latzan phungc guang khang guang tuang e. Kamei ruina Ravguangc tuang nchumhmei rilou bammei khatni meic nunc khou nkamhlou bammei karamgay tei, alauna lungning kummei khou ntheilou bammei chaeng tei lialou the. Ravguangc rui latkaeng swna bammei khou tei ruina maansei nguanna aniu khang ruina gaymei tuang taanv talou the. Mi tei tei thow rui thay khang cho, thow rui how khang cho ti thei, lungniamna Ravguangc ta phumei rui how puni. Tabui cho tiki Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou sa kan kumna, nangniw ai san gay chang e. Nangniw thu kalat kingtow the, kakhwan kingtow the, nangniw mi kang rui how the. Muhzwng azuh, guangc azuh, meipu tei hei Messiah ta how nina bam tuang e tiki, how tow kan mak ge, nangniw thu adih san gay cho twmei tei kaziap nunc khou sa kan tuang e. Advent kaganv khou aniu guay ta tiningtowmei thu, Ravguangc hei maansei swna aniu daeng khou guangna khik akhinmei tei hei, khatni ngana swna, ngam mak thuy makmei lwnna swna guangmei kaganv tei aniu khou tiningtowlou dat tuang e. Kamei ruina lauziu gaengmei kikta, Jesi kikta khou ruina cha pammei guangc ngana tei nchumhmei khou khatni niamhmei khou puanna, maansei guay tei nchumhmei lazaeng khou phungc guang dat puni twmei tei tiningtowlou tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna, padikna phangmei sw diu. Advent kaganv khou, mei December bu khou hei aniu guay ruina Ravguangc suaihiam naina, munthiangmei khou, rav kalummei khou, taanc ruaimei khou, Ravguangc zanc khou taanc patna khatni katuang ningting khou tei taanc thuy ngammei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.